Pois despedimos con este fortísimo aplauso a rondalla Santa Eulalia de Mos, que acaba de facer a súa intervención. Pois continuamos agora con este certame de rondallas Concello do Porriño, que lembren están a seguir no pabellón 2 por este circuito cerrado de televisión todos os componentes das rondallas, e se alguén por algún motivo non puido vir ata aquí, tivo que quedarse na casa, a través, lembren, da páxina do Concello do Porriño poden seguir en directo vía streaming, así que tamén saudamos, por suposto, a todas as persoas que nos están a seguir. E agora continuamos e recibimos un total de 64 componentes, 54 rondalleiros e un conxunto de 10 abandeirados, dirixidos por Daniel González Troncoso, capitán da rondalla Manuel González Lago e capitán de abandeirados Javier Pérez Alonso. Recibimos cun fortísimo aplauso a rondalla a Merced de Chaín de Gondomar.